Quase? Estou vendo, não sei se não se vai dar nada. Manje, manisebenza lonke. Nami ngemotel. Emahhotela? Angazi ngehhotela. Akuye lo uthobile lokuqeda ukukhuluma nefoni. No, akuyona problem ngikhuluma nayo efonini. Kahle. Hawu. Hayi ngizokwenza kuya. Nazi ithombe zini. Nazi ithombe zini. Uyangiphoqa ngithi ukhumbula ifoni. No. Akusiya. Akusiwa wena lo. Le nto ayichazi lutho ukuthi ngani kwenzakalani. Yasho. Andile. Uthando silubiza ngothando ngoba sizitshela ukuthi uthando bantu uthando akusiluthando uma ungakathandani nomuntu okuthandayo ozoba nguthandiweyo wakho naye akuthanda besethanda inhliziyo yakho thina uthando silubiza ngothando ngoba sizitshela ukuthi uthando uthando Hlehla nyovana ngwele emumva lapho sisuka khona mina nawe nothando lwethu ngihambe ngiqalazi iphutha lami ukuthi ngabe lapha kuphi kulo thando lwethu ngisho ngoba ngikuthandile ubonile wena uhlulekile ukungithanda ukuthi ngidlale isikhwele ngawe yini enye ebinye ngabe udlale ngami ngaphandle kwesikole ngoba uyazi ngiyakuthanda ngifuni ngawe wena owazi ukuthi sisuka kuphi mina nawe nempilo sisuka lapho benginganathemba lempilo kodwa ngami ngawe nothando lwethu benaso isibindi sokubhekana nempilo mina ngikuthande noma sengibona ukuthi ngithanda idwala lapha kuwe ngaqhubeka ngakuthanda ngabekezela ngitshela konke le ngishawo ngiyaphupha nginamanga ngifuna ukuphindela emuva ngiyozivusa emaphusheni ami ngiqhubeke ngikuthande nasemaphutheni akho ngifuna ukuhamba ngishiya kodwa umzimba wami ufuna izandla zakhe ngathi ungangibamba ngicela ungibambe ungitshele ukuthi uyangithanda kulungile noma ngikhohlisa ngiyazi awungithandi inhliziyo yami ayikwazi lokho uma ufuna ukuhamba hamba uye kulokhu ngitshela ukuthi uyangithanda yini eshintshile ngami ngoba uyazi ayikho eshintshile ngami ngaphandle koluthanda ekuthanda ngalo lunamandla ngiyafisa ngolunye usuku wazi ukuthi kuyini ukuthanda omunye umuntu ngoba kuba uyazi kuzokwazi ukuthi ngamane kufwele kunokuthi umuntu omthandayo ubuhlungu bothando kufana nokulahlekelwa isitho somzimba ubuhlungu omungabekezeleleki isidalo kufana nokufa ubuhlungu lokho umehluko ukuthi ukufa uyafa kuphele gqithi okupheleliswe konke kushabalale konke but ubuhlungu engizwayo ungaqhubeka nami impilo yami yonke uqhubeka kanjani nobuhlungu obudla wena noqobo lwakho ulungisani kuwe ngaphakathi usokuyile esimeni sakho ube uwe ukwazi insele enkandla emahlathi amnyama